đảy ꞌmá, lục lan sa đảy tứn khảu nặm dú chao lá bô peng, ngân chen dú chả lươn bô thít, pặc sách quyển đảy ꞌmự thục thính văn đảy, pặc thư kinh đảy văn thục thính. Thục thính ꞌmá đa pang, thục tay ꞌmá đa cu, đa cu ꞌmá câu an, đa pang ꞌmá câu phúc, thục khí sâm dưỡng độc cai pang. Thô công sâm dưỡng ꞌmá cai cu, lung nam nhăng chín sa lai tu, con nam nhăng soi dưỡng lai tang, soi tha khân thầy kê. Thầy kê thiếp thi tí sang sương, dễ thín nơi nang thín, nang nang cun dăm pếc ꞌmá, nang nang cun dăm. Soi tha ꞌmự bác cá sa mi pang, soi hương ꞌmự bác quạt mi cu, cu nây cu thâu mi, pang nây pang mê ốc, cu nây đa cu ꞌmá nang tay chau mau, đa pang ꞌmá nang thín chau khay, ꞌmá chau khay mê mi, ꞌmá chau mau mê ốc. Chau khay mê ốc hó nguyên cha, đảy thi thiếp chất khô ba đi na pi, mê ốc mứn păn mau, mê mi mứn păn khay. Cái quạt quay ốc nọ quay mi ốc. Quay quạt. Cu nây ꞌmá chau mau pang nây pang chau khay, chau khay mê ốc au đảy chau mau mê mi mứn au tứn na choi pét thính au đảy choi dưỡng can au măn na hư mê ốc bô păn mau mê mi bô păn khay. Mê ốc bô chắp đơ lảy, mê mi mứn bô khay chang thân, kỉ khúp nây mê ốc kin bô ngon, kỉ nên nây non bô đảy. Chắp bơng thải tô ꞌmá, mê mi chắp bơng tha tô teo, đa cu ꞌmá nang tay thay vong, pang nây ꞌmá nang thín thay đăm, thay ꞌmự ất chó nhi chông. Tam ꞌmá chó thi chông hả chó hốc chất pét cẩu chó chông. Thay ta cu nây cu chuộc bính, pang nây pang lóc ꞌmá, lóc cốc pháp lăm pay, lóc cốc thay lăm con. Bính ꞌmá khớt phu phác phu phin, bính quăn khửn hu xin ta man, bính ꞌmá bô, bính ꞌmá ꞌmá tu lang khao thay, giờ đây ꞌmá cha lươn khao pháp, khao cốc pháp lăm pay. Khao pay ꞌmự cốc thay lăm con, lai lục đảy, lai lục ꞌva nây mi lệ ꞌmá khao thay mi pang ꞌmá khao pháp, khao ꞌmự thong tham pi chó pháp, thiếp vi pi chó thay, au pay khay vậy. Lốc lươn lâu tảo phin, tảo lung tảo sai, thong tham pi chó pháp, thay kê, thay ta, thay kê. Họ Nguyễn cha tổ thư cốc pháp, lăm pay cốc thay lăm con, pháp đức văn nây mi lệ chuộc bính mi pang chuộc ꞌmá. Chuộc bính ꞌmá ꞌmá tu lang bính an, bính quăn ꞌmá cha lươn thông tha, bính ꞌmá ꞌmá phu phắc phu phin, bính quăn ꞌmá hu xin ta man. Cu nây cu khao chông, pang nây pang khao chô, cu nây khao chô lai lục cẩu an khao chô chông, lai con cẩu phúc cẩu lộc thêm cẩu tai, chai thuần pé cô lai lai. Chai thuần quan trường kim sương ngũ quỷ, chai pay tăm thắng nả đăm, chai pay tăm siu nả may, cu nây ꞌmự thếc thuần phi phít tong hẳng phi phắt tong hẳn. Thông thuần pay thiện ốc chang thông pay chang ốc lươn, thông pay tu lươn đảy phiêng thang, cha tăng lục lan đảy bình an. Tu lươn kỉ khúp nây bô đảy bình pek, cha lươn cha chek bô đảy bình an, mê ốc tăng mẳn mâu, chang cân tăng mâu păn. Văn nây mi lệ ꞌmá khửn nang, mi pang ꞌmá khửn bi, bác ta sung sung bóc cai pang. Bác quan sâm dương ꞌmá cai cu, lung nam nhăng chín sa lai tu, con nam nhăng soi dương lai tang, Soi ta khân khay keng. Soi ta khân khay ke, khay ke hô mông cha, lộc cha pháp kính thăng cha, thân tài quan lầu tăng. Mà tạo phúc pô lô thính chương, soi ta mơ bác cá mi sa phần, soi hương mơ bác qua, soi ta mơ bác cá mi pang bác qua mi cu. Ý, mẹ lăng mà lông tớ với lòng mà nó cái lăng ý nặng lắm lắm. Ô, hăn con nặng mơ con nặng mơ. Soi ta mơ bác cá mi pang, soi hương mơ bác quan mi cu, cu này cu châu an, pang này pang cầu phúc ca cầu lộc thêm cầu tài. Chai tuần pek khu lai lai, chai tuần quan trơm kim sương ngũ quỷ, chai tan than nà đăm, chai tăm siu na mây, cu này lông tu cho tăng phần, pang này lông tu lao tăng vi, tăng vi mẹ ốc du tu cho mà say, tăng phần mẹ mi du tu lao mà tu, mà tu lăng bình an, mà cha lươn thông thang. Tam vi mà tu lăng kê mang, phần tam mà cha lươn kê khót, kek tuần phi đip tăng hăm phi phăn tăng hùng. Ba ca ca kek dăm kỷ tăng pay, cần ai đây tăng lại, pháp kê au binh mà lông hên, thay luông au binh quân lông hù. Binh mà lông trong bừa trong hàng, binh quân lông trong bừa, binh mà lông phu phắc phu phi, binh quân lông hú xin ta màn, lông tu lăng chuộc chồng, lông tu lao chuộc trò, chuộc ất cho mà tu lăng bình an, nhị chồng mà cha lươn thông thả, tam chồng mà tu lăng kinh ngài, thi chồng mà chàng cai kinh lầu. Cho hốc cho chất pet câu cho chồng mà tu lăng lầm pay cha lươn lầm con mà qua háo kê mang, mà qua phay kê khót ra kek dăm quỷ tăng pay, cần ai đây tăng lai. Cu này mơ pa lê mê thinh, pang này mơ pang công thinh mê mu, pang thuần bên khâu phak, pang thuần bên bạc tai ta, văn này lục thao này kinh bô lùm vi, lục thao phú ri bô lùm công. Bô lùm mà vi mê piông, bô lùm công mê ốc, văn này mi lệ mà pang công, mi thao mà pang, mi pang mà pang chức, cu này mơ tăng phản pang này pang tăng vi bác cả sâm dương bóc cai pang, bác quan sâm dương mà cai cu. Lông nam nhăng chín xã lai tu. Con nam nhăng soi dương lai tang, soi tha khân khay kê, khay kê hô hùng cha. Khay kê hô tứp, khay kê hô săm cha lân cha chu cha, khay kê thiên sinh thiên bảo pháp lệ sinh khay sinh lý dị sang tu tăng phục chính trung vân. Trong tham vi cho pháp pet câu vi cho thầy, soi tha mơ bác cá mi pang, soi hương mơ bác quan mi cu. Cu này mơ đại pang, pang này pang đại lệ, đại lệ mà chầu yên, đại pang mà cầu phúc, mi mu bao khao chồng, mi mu luông khao chầu. Cu này mơ chuộc thầy, pang này pang chuộc pháp, chuộc cốc pháp lâm thầy, chuộc cốc thầy lâm con. Pháp du phạ ti lông, thầy du tông ti tân, binh mà khân phu phắc phu phin, binh quân khân hu xin ta màn, binh mà mà tu lang an thầy, giờ đây mà cha lươn an pháp. An cốc pháp lâm pay, an cốc thầy lâm con, nơ căm pháp kê ti mi tạp khân lông, thanh luông ti mi không khâu ốc, binh mà mà tu lang binh an, binh quân mà cha lươn thông thả, bô hư lục bóc pần mau, bô hư lục tam mân pần khay. Bô hư mê ốc họ Nguyễn cha đảy thi thế ba cha đọc khu ba đi na pi khúc pần mau, pi này pi pần khay khúc khẩu thiên pi bươn khẩu hàn, bác cả sâm dương đọc cai pang, bác quan sâm dương mà cai cung. Lông nam nhăng chín xã lai tu, con nam nhăng soi dương lai tang, soi thả khân khay kê, khay kê thếp thi ti sa, say kê hô hùng vi cha. Tiên pếc khrẹc tải hung ung lẳn kinh pha căn tắc táo linh hung thay ké khí dùng khí quang vì sinh thông pháp chung pháp dung pháp dung. Vì minh chân dùng sinh pang phúc thông pháp chi pháp thinh thiên công hạ linh vì sinh đi vì tơ dệt vì tình phương thong tham vì cho pháp pét câu vì cho thay. Soi tha mơ bác ca mi pang, soi hương mơ bác qua mi cu, cu nây cu li cha, pang nây pang nguyên họ, văn nây thâu óc thắp đảy ma, thâu mi sa đảy óc. Khâu nà ma dù chao la mê óc bô peng, ngần chen dù cha lươn mê mi bô tít ta pác xe quê đảy mơ thục thinh văn đảy. Pác thư kín đảy văn thục thinh, thục thinh ma đa pang, thục thay ma đa cu, đa cu ma khâu an, đa pang ma khâu phúc khân nang tay thay vong, pang nây khân nang thinh thay chô. Thay chô ma tu lang lầm pay, chô chông ma cha lươn lầm con, ma tu lang kek thương, ma cha lươn kek kỉ, ma qua phây kek thương, ma qua phây kek kỉ, kek thuần phi đức tăng, phi phạt tăng hân. Dao trừ lục mân pay qua vắc au trừ pay qua lâu au sek. Bô hự nằm ma nem, bô hự phi đa ma hăm mân kem ma đuổi. Pháp ke thông pay tỉ đai, tay luông sai pay tỉ ân, pháp ke au phả luông lông kek, pháp ke au phả phek lông ngăn. Xiên kỳ dòm bô hăn, xiên kỳ dòm bô piot. Cu nây mư thếp cẩu, pang nây pang thếp thô, thếp cẩu tâu thô đảy du ke pác pi, lục lan seng cẩu đảy du li lai khúc pa cu tăng khăn pang tăng vi. Tăng au vi mê óc ma say, tăng au khăn mê mi mân ma thôn, khăn đất khăn nhị khăn tham. Ma lăm ma mân lăm meng, ma lăm then lăm to, cu lảy nang pang lảy phai, phai phước khân tu đăm chau mau, phai đăm khân tu nang chau khay, chau khay mân au đảy, chau mau mân au tưn. Choi pet thinh au đảy thưởng quan au măn, thong bác cả sâm dương bóc cai pang, bác quan sâm dương ma cai cu, lung nam nhang chín sa lai tu. Con na nam nhang soi dương lai tang, soi ta khân thay ke nông cha hà cha, cốc lươn nông cha lâu mi o, chô lươn chô pháp nông cha mi thay. Thay pháp chô thay thiện, thay mô chô thay tạo, ma tạo phúc pô lô tin chương, thay ke pháp dung pháp kim pháp tiên pháp chăn tạo eng tạo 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 vạng tạo pháp. Thay ke cập bằng thầu thay cấm sắc ca ho hùng cha, thong tham vì chô pháp, pet cầu vì chô thay. Soi tha mơ bác ca mi pang, soi hương mơ bác can mi cu, cu nây cu cẩu an, pang nây pang cẩu phúc, cu nây cu lok bình, pang nây pang lok ma, lok cốc pháp lăm pay, chuộc cốc thay lăm con, bình ma khân phu phắc phu phi. Bình quần khân nú xin ta mạn, bình mạ ma tu lang bình an, bình quần mạ cha lươn thông tha, pháp ta chuộc mê ết mê nhị mê tham, mê ết mưa chang há tai bình. Mê nhị mê tham mưa chang lâu tai mạ, bình mạ ma tu lang an thay, giờ đây mạ cha lươn an pháp, pháp tu phạ ti lông, thay tu tông ti tưng. Păn nây mi mu bao lặp đảy păn bên lệ chuộc bình păn nây lặp đảy bên pang chuộc mạ khâu nằm mê óc cung bô peng ngần chen thầu mi mân bô thịt ta pác xe quên đảy mơ thuộc tinh văn đảy. Pác thư quên đảy văn thuộc tinh pe cẩu ngột, cẩu ngột văn so thếp chao văn thếp bai ra mi cu khân khao chông mi pang khân khao pháp pa khao bình mạ chang chang lâu khao bình quần chang lâu chang mạ. Ƀing mả dú phăn mộ ti mả, ƀing quần dú phăn tham la ti lai, pháp dú phả ti lông, khay dú tôm ti tứn, ƀing mả ma phu phắc phu phin, mả hu sin ta man. Mi cu nảy cu đai pang, pang nảy pang đai lễ, đai lễ bô thiểu lăng sắc mon, pang nảy bô thiểu lăng sắc ia, mi mả đeng mả chô pháp, mả ác mả chô khay, mả đeng lông tu chô tăng phăn, chô thịt chô khay lông tu lao tăng vi. Tăng au vi mả say, tăng au khuăn mả thun, khuăn ơi mả lăm mật lăm meng, ƀing khuăn mả lăm then lăm to, mả păn mật tôm o, mả păn to tôm lăng. Bác ca sâm dâng bióc cai pang, bác quan sâm dâng mả cai phu, lông nam nhăng chín sa lai tu, con nam nhăng soi dâng lai tang. Soi tha khân thay ke thay ke hô hùng cham. Thay ke hô hoàng cha cốc lươn hoàng cha lô mi o, chô lươn chô pháp mô mi thay, thay pháp chô thay thiên, thay mô chô thay tạo, mà tạo phúc tô lô thiên chứng. Cốc ca thay ke mẹ thay luông thay ke lầm pay thay luông lầm con, thay ke tả pháp hảo pháp phang thong tham đi chô pháp thi pháp chô thay, soi tha mư bác ca mi pang, soi hương mư bác ca mi cung. Cô nảy lục bao thắp đảy ma, văn nảy lục thao sa đảy tấn, khâu nằm du chào la thấu óc bô peng, ngần chen du cha lươn bô thịt chải mưa quan sung quan khắc khắc phỏ khắc mẹ du bô an, khắc lục khắc lan du bô on, cu cẩu mau pang nảy pang chau khay. Chau khay mẹ óc au đảy, chau mau mẹ mi măn au tấn, choi pet thính au đảy, choi dường can au măn. Cu nảy cu khao chông, pang nảy pang khao chô, khao pay tham cẩu ngủ, khao pay cẩu chô thay, khao chô pháp lăm pay, khao chô thay lăm con. Bác cả sâm dâng bóc sa cai pang, bác quan sâm dâng mà cai cu, lông nam nhăng chín sa lai tu, con nam nhăng soi dâng lai tang, soi tha khân thay ke. Soi tha mư thay ke họ triệu cha thay ke, có qua lươn triệu cha mi o, chô lươn chô pháp triệu cha mi thay, thay khắp dọ thay thiên thay mô thay tạo ma tạo phúc cô lô tin chứng. Thay ke tạo sai tạo san tạo quang pháp hồng, pháp thiêm tạo quang pháp thiêm, pháp thiêm, pháp thiên thong tham vi chô pháp thi hạ pháp chô thay. Soi tha mư bác ca sa khuăn, soi hương mư bác quan cai cu, cu nảy cu thâu mi, pang nảy pang thâu óc, cu nảy cu li chang. Pang nảy pang li họ, li họ thắp đảy ma, li cha tha đảy tấn, văn nảy mi lệ kek ca pa, văn nảy mi lệ ma tu đăng ke mang, mi pang ma tu nha ke khốt. Cu nảy cu khao thay, pang nảy pang khao ma, khao binh ma công đồng, khao binh quân chàng hà, bác cả sâm dâng bóc cai châm, bác quan sâm dâng ma cai lệ, lông nam nhăng chín sa lai tu. Con nam nhăng soi dâng lai tang, soi tha khân thay ke, thay ke họ hùng cha, thay ke dâng cha, Nguyễn cha, sâm cha, pôn cha, la cha, lâm cha, lương cha. Tha ma chắp pa ti pô sâu, cốc tiên tăng tộc lộ, thay ke thếp thi ti pô vên, an mạ lăn cái ô ma cha, hải cha đang trung thên. Bà đi mua cho mấy bác. Hải cha đang trung thên, tạm cha đang trung thên. Thong khai chon nét khai soi hương, thong không chon nét không soi tha, soi tha mưa tu đắm mi pang, soi hương mưa tu nha mi cung. Thăng lòng. Cu nảy ma tu đắm câu an, pang nảy ma tu nha câu phúc, ca câu lộc thêm câu tài, trải thôn quan thượng kim sương ngủ, trải tan thán nả đắm tâm siu nả mày, bác cả sâm dâng bóc cai pang. Bác ca quan sâm dâng ma cai cu, lông nam nhăng chín sa lai tu, con nam nhăng soi dâng lai tang, soi tha khân thay ke. Soi tha khân thay ke tu tam tương quan, soi hương khân tu nha tương ca, tương bân quan tương phép, tu lông quan tu mốc. tương ca mì pang, sỏi hương khửn tương quan mì cu tương ca. Cu đảy cu lọc bình, pang đảy pang lọc mà, lọc cốc pháp mà tu lang khao thầy, giờ đây mà cha lươn khao pháp. Pháp ba du phả ti lông, thầy tu công ti tân na, bình mà khửn phu phắc phu phi, minh quân khửn phu si ta ma, bình mà tu lang khao thầy, giờ đây mà cha lươn khao pháp. Bác cả sầm dương bóc cai pang, bác quan sầm dương mà, tương quan sầm dương mà cai cu, lung nam nhăng chít sa lai tu, con nam nhăng soi dương lai tang, soi tha khửn ta chang ha mi tham. Soi a hương a khửn chang lầu tham mê a, soi tha khửn cô chi na nhà, soi hương khửn cô tha na tam, soi tha khửn na tam sak xin, soi hương khửn cô chi ta na. Tên a mơ thêm a lô cô ê lep mơ thổi lô khem, tên mơ thêm lô ha ca pha mắc bô căm pạ lìm dao, khay mau bô căm tao, lên thi, tên mơ thêm thi chi ca lep mơ thêm thi châu. Keo a cương bao khay tu, keo nộc dung khay tha, bác cả khay tha lếch tha khang, bác quan a khay tha quang tha quýt ta khay khảu tu mạy pên vương hó ma ca khay khảu tu mạy pên bác khong hương. Ve a na mì thong sư, ve lăng mì thi ngư, thong phân mì bên tàn, thong hàng mì bẹc mà, bên nộc dung bên tha, ve tha vai bên trung. Lục a nam lạy khảu sáu mạ bác ông, con a nam a lạy lung sáu bác ca, bác ca tìm tô cháp hậu trường, bác quan a tìm hậu trường hậu ta, lục nam lạy đảy tha ma không, con a nam a soi đảy dương ma khai, piu đảy mơ thâm khai bác quan. Ai a đảy a mơ thâm nhà thâm thành bác ca, bác ca nằm công an pao nam, thay luông nằm công tăng pao mon, pao minh thêm pao hù, thay cho họ hùng cha ấy đó ninh, thay cho họ dựng cha y ninh, thay a cho a họ Nguyễn cha ấy đó ninh, thay cho a thuần thi mơ pa bóc pa bình, thùng nên mơ pia va pia va, pa đảy lai lục bao táp thai, bông đảy lai lục lửng con hương táp an a, thay cho ti tốc ti pa cương, thay mi mưng tốc mưng pa thường. Lua nà pao minh thêm, pao hô, pao mưa hổ ao. Lung a nam pao minh thêm pao hô, lục ân hổ hàng cha nhị đang, minh ôm thiêu bô bầy, hào quang lục tam quay bô pha, minh ôn theo minh mạ pháp. Minh a bang theo lùng tông pháp kê a, theo bình mà trang a tô thìn, ta theo bình a mà bắc a thâu thôn, theo bình lùng bắc a quan tổ phủ. Minh ôn mư ca lung nam pao minh thêm pao hô, a pao mư a lung a đa họ triệu cha nhị đang, minh ôn thiêu bô bầy, hào quang lục tham quay bô qua, minh ôn theo bình mà bắc a thâu thôn, minh bang theo lùng tông bắc quan thâu trao. Bắc a ca ti tốc a ti pa cương, bắc quan a mường tốc mường pa thư, pao minh thêm pao hô, pao mưa, pao a mưa họ a, Nguyễn cha đảy a, pao mưa họ Lý cha đảy, thì thế ba cha ra khô ba đảy na pi mẹ óc họ Nguyễn cha đảy a, thì chặt pi đến khôm. Pao a minh a thêm pao hô, pao mưa họ a, Lý cha đảy a, đảy a nhị a thêm ma đa khốp đến pi, pao minh thêm pao hô, pao mưa mương thêm ti a, pao mưa tạc thô công, thêm ti ti khiêng bang pha phay cha đa phu na ri bắc cản phỏn công na chăm tho móc phỏn công. Thêm ma ti a ti a. Tông a păng a lâm a thuộc lục yên yên bai phỏn công. Thêm ti ti a. Có theo văn học phỏn công. Thong tam ăn thô ki a tam ti ti thô công. Soi a ta khân thô ki mi pang a lung nam mau thô ki chứng minh. Con nam mau thổ công chứng kiến na khâu ô tay chào quần khẩu cha sa na nặng kim chào chơ. Thêm ma ti a ti a họ a. Thêm ma ti a ti a. Thêm ti ti a tô chín na phương phương a chi kiến thành phố Bắc Cạn phỏn công lục nam mau thô ki chứng minh au thổ công chứng kiến na khâu a ngô tay. Khay chao khuôn. Khay bái bái công ty cái khay lỏ con. Lông nà mà au thổ ký chứng minh, au thổ công chứng kiến, khảu ngủ tay chao khuôn cha sa nà nẳng thiên chao chợ đăm thổ nặp mi chung chi thổ óc ất chọ nhị chung tham chọ thi chung. Tha chọ hốc chất pet câu chọ chung chọ ơi năng song bóc chính trang chọ chung năng song hương song ba chính. Chọ pháp ba năng song bóc chính trang, chọ thiên chọ tay năng song hương song ba chính đi, năng song bóc ba ti mê, năng song hương song ba lê ta. Chọ ơi pân đăm thâu năng nưa, chọ chung pân lục pân liu ti năng tơ, pân lan ti a. Pân lục pân lan ti năng tơ, pân lan ti năng trong ngang trong mương, nải pay tham mê mụ, ăn pay câu mụ lung, mụ ơi lông song bóc kinh ngai, mụ a ơi lông song bóc đon cang, mụ tham lông song hương song ba đon cang. Đon nau cu đai pang, đon nau pang đai lê, đon nau cu păng công, đon nau pang păng chúc ba, đon nau cu nây khảu chung pang khảu chu, lưng ơi bác cả mưa thông tam sân thay, bác văn mưa thông tam sân chương. Sinh a chương a bên a bác cả mọi dương, sân thay bên bác quan mọi vị, na pị thêm na nọng pháp kê trang lâu, na lục thêm na lan pháp lung trang ha, năng song bóc tỉ vên, năng song dương song va lê tam. Năng song bóc cai pang, năng song hương song va cai cu a, cai cu au khan cai pang au đắt cai cu đắt mưa nhà cai pang ti khan mưa tam. Lưng ơi bác cả ăn moi a, ăn pay song phak phak tu, ăn pay song tung phak tăng. Ăn a pay a song tham ti chọ pháp ti a pháp chọ thay ba ăn ta ăn pay a song phak a tăng binh song hương tăng ma, tăng binh ma a chăng a ma say, tăng binh quân chăng lâu ma tu. Binh a ma ma tu lăng a binh an, binh quân ma cha lươn thông tha, bác cả ăn qua săn thô ki a thay lung, ăn qua ti thô công, thong tham ăn thô ki thi a ti thô công. Thêm ma thi a ti phiêng a vang pha phay cha ra phu na ri bác cả pon công, trấp tri ti tâm păng lông thượng pon công, trấp tri ti pò phiao văn học pon công, tô chín phương phung a chi kiến pon công, năng song bóc a đai pang, năng song hương song ba đon su. Đon nau cu thâu mi, đon nau pang thâu óc a bác cả ăn qua tạm hai trường, thay luông ăn qua mương hải khả, trường túc tắt, trường nạp xe, trường căm pạ tô teng, trường căm dao tô khả. Trường a túc năm kham lư, trường lặt thò tiêu, trường chăng hó chăng hàng, trường chăng bản chăng con, trường a pi óc con nọng óc tem nặp ma nem kem ma đuổi, na cay chô bác tu, chăng cân du bác tăng. Moi a vi a năng song bóc ti bên, tăng cân năng song dương song ba lê ta, lưng ơi mưa, chứng ăn a chu xin bài. Pay tem ma lan xếp hạ cái hương ăn cân đơ tem. Này, này, các bương khăm ạ. Au cứ hương cái pay tem như này không? Chứng ăn a chu xin a bài cốc cường quan xin piu. Piu này, bữa chang a chang lung. Bài a này, mưa chang lung chang mạ, lưng ơi chang hương a tam bạc mạ, chang mạ tóm bạc lung, chang pay mạ tương quan, chang pay lung pay bình tương ca, chang pay mạ tư phú tu ai. Tô a chăm a quan tô lầu, cốc chương bên thị làn quan, bên thị ai chiu phương, tụ lồng quan tụ móc a tưởng bên quan tưởng phép a chang mạ trong tham sắc a chang mạ ác bảy bình, chang tầng a lồng tầng kèn pay mạ lưng ơi chang pay mạ lục nam, chang pay lục pay bình lục môn. Lưng ơi chang đảy mạ lê vên, chang đảy lung đảy bình lê ta. Lưng ơi phân phân a bổ mi khâu khai hùng, phân phân a bổ mi chộc khai chợ, hùng khâu hùng kỷ tung, Chư chục chư kỉ héc ca dai khảu ốc khuôn, bốc khuôn bình. Dai khảu ốc khuôn kim khuôn ngân khuôn mả, khảu khao bình chục khuôn mả, khảu khao mả phap lung. Chục khuôn lung khao bình phap kê. Khảu khuôn mả tương quan. Chục khuôn lan tương cả. Khảu khuôn mả chang hả chang lung. Chục khuôn lung khao bình chang hả. Khảu khuôn mả lục hlam. Chục khuôn lung khao bình lục mon. Lưng ơi khảu khuôn mả lê vên. Chục khuôn lung, chục khuôn lung khao bình lê đa. Lưng ơi phần phần mưa chang hả ton bình. Phần phần mưa chang hả ton bình. Phần phần mưa chang lầu ton đam. Ton pay đam lưng khin. Ton pay lung pay bình tương ca. Ton pay mả chang hả chang lầu. Ton pay lung pay bình chang hả. Lưng ơi ton pay mả lục nam. Ton pay lung pay bình lục mon. Ton pay lung pay bình lục mon. Lưng ơi ton đảy mả lê vên. Ton đảy lung đảy bình lê đa. Phần phần mưa chang hả hầu tham. Phần phần mưa chang lầu hầu mê. Chưng pân ki mê lục mê ên o khung. Chưng pân ki mê lục mê tham. Ki mê lục mê tham. Ốc chang lầu ton đam. Ki mê lung mê ên o khung. Mê o nghe bắt khung mưa đây kham à. Pân mê lục mê tham con o khai. Mi hi ti thế hi chang lầu. Mi châu ti thế châu chang hả. Ôn hi ốc theng tam hầu chang. Ôn a dung ốc theng lung hầu chinh. Hôn dung ốc theng lung hầu chinh. Tong nong năng kiều bốc chinh chang. Tham nang năng kiều, kim kiều ngân chinh mi. Năng kiều kinh lê về.